ya Baibuli. Mwanchumulilia Undizi TV ni mambie ndengi ya ime yomoroberio wensa kia wiki engeni chitariki sano omotienyi ogatano na gatatu mwaka wechirubere nemerongo ebere na inye andonsi ase ototengerete bwakirewiya boka soa ime yomoroberio wensa kia soi oyomo soi babere erinde tobetoko bali bwa elimo ime yomoroberio oyo litukulero litukulie tichirimo bunabo tambe ni gotokoba tukumulekera aya irobolito asensemeria ya siasa entunde tangani kumanyia aya bira kwenekibwa entunda ya kabiri twaba togosoa asensemeria ya magazeti kitorura sa magazeti nalibono tukuba tugusanga nomugeni ito asenchira ya bene street kulia lero turabe tugusanga nere Kevin Mosomi oyorare obose oyore omurai bwabasai ase county ya Kisii oyorai krana ase studio mambia bona na gusanga na inju anemono asiturabe tukumulekera ngayense ito ya Kenya ekorwa na ende ngai aiga erochie goschia ase mashabiki kura ase county ya Kisii tutu chache south tutu chache north borabu machoge chache ense nyalibali masaba nyalibali chache bonchali bobasi mwensi so ime ijomoroberio wenza kya sauti mugirango mwensi nyalibali chache na nyalibali masaba twabali ni bene asumoroberio wenza kya imambi yabone county Nyamira borabu toikira na ase county area ya Nyamira boy gosigati ase bunge tutu masaba west mugirango north mugirango mwensi so ime moroberio wenza kia entun asin balibare asisiko yorogongo ruagusi Migori homa beinaro county chinde chirishe tonjo kanene to abara kanene bene asomoroberio wensa kia ase emambi ija abono mashabikete chinse chiriche isiko ntoliko batika isiko na omogosanga na intwe asenchera ya bene ase emambi ya bono tumanyi emonde tutubwate korua ense megas kubatu kwakilishwa nere mo director oito Kennedy gisemba toka mutwara boigo Elvis Omboto korua sumo chiro Dallas Texas boigo so imemoroberio wensa kia toikirana ase ense meria Middle East boigo to tukubali bene asumoroberio wensa kia ase emambi ya abono kikoigura maliogia ya abera serio TV ya omanyanga omoroberio wensa kia obeire gogo cha kritera ninkoro kwa job maangi noyo kone kinga chibi chechi boigo na maliogia bero ikera asenchera yobo ikeranu nere Abigail Nyanchama Naboigo mwanchu mulilia emambi ya bono asomoroberio wensa kia tigango kwa ni emambi ya bono nga andake bwakire bya naende boigo emambi ya bono nale gwanchango tebinga bwakire rero na chiri chitariki sano asaba gusiba gotebanga no motinyori bwetuleti ya kibaki andake abantu basamoire na kibago teberanga oyunoro motienyo otureti ya kibaki igo bono mwanchu mulilia ndonsi ya sore turababere batatu elinde tunyare koba abantu abamo ase omoroberio bwensa kia emambi ya bono nabigo mwanchu mulilia ase chinsemo chonsi chaito chingongo chonsi chagusi twale gwancha monyale go mokuntubwati ase metandao yaito elinde onyale gotoma ujumbe ya gororo gose andake ali ukolinde lyonsi lirora atake kolikalisi nabo kunyagotoma aso motandao Facebook na bako nyamna Ndizi TV News Digital na aso motandao ro YouTube na bako nyamna Ndizi TV News nabo igo mnabotambe aso morobeli bwensa kya ntobeto konyora ekebungu ekioke gotuyigorera lituko ekiagira Nyasaye nero nyarire ogotolenda sengencho weekend nigo yarenge entambe nabo igo mnatoko chiko chaka eikieye erebuya tutangani Nyasaye mutwe elinde anyale gotora asekieye engima mwanchumulilia Undizi TV emambi ijabono niko turabe togochi konyora ekivungo ase Nelfa nere orabe gago tosomera ase mambi jabono ige atumanyinga ninkie Nyasaye atubekire ase ensemo Ekivungo kirituko bunage koletwa sole numurubyo wensakia
Muligireria wegete seni gaito Kyandizi TV nigo togo chikonyora ekebungo kyaito korwa ase eketabu ni Isaya emerongo ene naboigo eyemo ninsome egotebanga remia abantu bane naende remia abantu bane nabo Nyasaye oino atebire ningirore remia abantu bane naende remia abantu bane nabo Nyasaye oino atebire igobono mwanchi omuriria emambia bono munatwanyorire ekebungo korwa ase getabu ge Isaya nigo egetabu ge atotebire nga emambia rero tunyare koremia abantu bali baito bali skogari andake onde naro okonyegwetera obororo ande naro bwata mariga mbaro basiriria abanchu ababora kini mwane gwancha mobaremie elinde chinga kimne chinkongu bakwanira mangana yo bwororo nabarabu obonyare kweigwanga andake mbuya bale igobono mwanchi umurire munatogo chigo chaka litukoria itona omoroberio bwensakya munatwate abanda kento kwanere siasa nebinto binde binge munareto chigotwara omogeni kurukinsamo chiri cyagusibwa abasaye ugo chigo kwanera asobo ime igoro ya siasa tomocha nande toskeri moti yago nabo igona ogotoma ujumbe ya munatwate aba abuli tangani Ndizi TV News Digital oino mutandao ro Facebook nabo igo aso mutandao YouTube na Ndizi TV News tobasa kweba omonu bwegetaburo nga nere www.ndizitv.net ekyo nekebungo kyelituko nakyaletirwa sule n'omurobelyo bw'ensakya mwanchi umureria Ndizi TV tuabire toko batoko rigereria lingana lya Nyasaye ni maetenga liabire ligo kwagacha na okonya ase obogima bwao ase okara kira ase ngana gukora litukoria lero kabango gukomutangani Nyasaye yes ngaki weekend ya ringi weekend mbiya ya ringi twachite kanisa mbaro batachite lakini ende andonsi asibionse to sabanya sanga mbiya mono atairobo moyo twikiri litukoria lero ere buyake gimanya sawa bere gago twigorera Nyasaye obeire gago tokonya ne mono goikirana ase chinga kichiabono ntore nakera esababu yoko moiraneri Nyasaye mbya mono asengencho abange mbali tikora wiki kolende abange mbaraba bako ralitukeri nabere igo mbaro bali skogari na leo tukolia Jumatatu bali bangete kwenda chichiro ao sengencho chingongo chezo chiagusie tobata matuko ayarekiro monza kwenda ichiro kubono muntu kare skogari tiganya ko sabanga andake tenya saya murende kera ikemara go baonyoranga mbuya bali eza bonchuria baito ane mono ase chireria daraja mbili matenga litukolia na litukoliri neneke kima kulende kwanya goikera na daraja mbili chinga kichechiro asaba subati bagwetu makegima nekena nando konyoranga chinsa muneji ebabu gite chinsa 10 kya mambia nabantu beto mete mono asengencho goikabali abana babo igobono ase muna bare gali litukolia lero muna bakunya kongangana nobogima tiganya sae nera babwati ekere gali chinyanya ya chirenjera bagotuma igoro bangina namachuma ngo hotebia mungina gotumanga kaga riko banyirenga nabo goli grade keligionsi lakini rende babanya osoime babo goli chinyanya ase igo abonchulia bonsi nigo toko batoko bakera chinkobi asengencho yemeremo emiya mokora kole neno chenga abonchilia pensemo area ya boda koruchi skuru chibungwa babere batore chinga kichingo ko batebe na maana resengencho konyara bana boda bangi skogari bali kire chigasi chichoko ira bana abaorokigwe skuru maybe koruju iri tkoria Jumatatu mpaka Ijumaa boiga abali mubande mbali skogari bali bagutumia boda lakini bona bera aba akongwa kesengencho bono mate baro somotumoko niga bange bare asomotimoko olio kwa gakobira lero bono niga korara wikera chinsa chia mambia seigo kolende nigo tokonya koba obosemelinga skuru njiri osiku asika getambe nje chiguru naende elinde babe bako yagendele kima kolende nigo boigo ime yense engima toro chinga chimbero nchigendrete ase chinsemo au ane mono ase umuchiorio Paris ase kolende nigo toro chinga abakenya mbendete gwetu makegima abakenya mbendete gwetu kolende kwanya koranga liri Kenya kogosoli enjira abakenya togoteba oyo no mo Kenya mo Kenya ito
Kenya seri muna bono chiko sori chiroro ntu Kenya toko babanta abamo sana nebanga nkabirende yonsi omonto obwa etoko ba ntobwa ati mochando ebe no mogusi ebo mokalenji nebo mokamba etoko gokeramo lakini ngento gocha giato salineke eyuere siesa nere gocha yato salinga bono ntrocha toiguana igobona mpaka tutare ngo no mogusiyo no moikoyo lakini asichinse amachirichi ama minyoko ntorigo twarayo nebona tebujia abuna toja twatiotereria abuna kipsho kino lia kuminyoka ushikoro mo Kenya ligeretia TV yakoranga ngakiara cha minyoke mbakwanyoranga guwateneni lia komyo gwatuma ani togo chengera sobwamo ya eko babuya kero torochenga maeno lino mo Kenya tena into chinse mo chirichia maiko unyare go ikorore linde na into tobe togo koraki okonyoranga andake ntumuna bakenya itwebire igobono kara na ntungo igoro muntu gete koru Kenya nabete ogotuwakilisha ere buya kigima korende ndo chinga tobe tukubwatia kiorokererie kyo askire gendo togokora na uranyorenga twabire tokogendera asabara ibaito tobe tukubabwate sikigima asibatali kogenda buya twaba tukuba okoboko asigo ni matenga inere nchira ya bene eyo turabe tokone kinga twabire tokwegendereria kigima askolende boigo weekend ndoro chinga waziri mbabete bakulingolirwa bakulingolirwa ngwaro chobonda bwa waziri bole binto nebiko ngwekero bale kwe unengigwa binto byarenge raisigo naro chama swali yakubolirwa makongo abande mbage chetibu lakini rende lazima bale kubwatia goika bale ko unengwe nitomanye nanaki andake uyu nacha tokonya mutu singi chunaro chinga mbarona barabare wikomonzale gotema kwirwanira tore ngandake chingurwe chiko chimutu anga kigo chakoba kole ninjo botene ngubuli bwabo na kumetinga wande baragerete buna joho igarate ngabwato botene ngwe chi billion ibere nugutaisano nemo na isato wono was yunga 2.6 billion chichionsi ngayabegete mateka no to kweboli kwa tebanga njobo bimobo ninde serious boli hapo mako yunga ntumla abakanya tokora ujumi yabeire yani ujumi yabeire embi nalikuwa makonyoranga bali bale ko unenki wanaro gotena yote banga njenza ngo bekaneje yani chiribu 500 inenza yoka igobono nte bono chiribu 500 inenza none tokora uchumi yabeire mbera kine barabu babwato uchumi asichibengi chiabo adebanga wetera se biasara bia no bunchiriria bwa no bokoboke umbwate chibilioni no bokora na kike gochakia geranga chinga kimne chonyoranga abajumbe baito bachiri batosabire chikura ke bachire gali batuyeba esengencho bale barabwe bale on comfort zone mbabwa stress yoneta yokumochanda akoragera buya ikobono ngakyale chandira abana inji ata go chande esengencho ni mole buya kuli no maito muntu mutaka kikwa mweri chibesa na rocho kweba endo jembi ato ababwa chibesa usimwanya gwagera abantu abataka chikura talinga na bacha era kini abange babe bakwenda beba lakini ndo mwenda ngoinyora aro ira nalimo ya bono intume tumna bana inji ngoyo tore twagosa asenye choko nyoranga chinga kichiri bagwe sokya getie linde banya kuburi chikura onyoranga ntu torigete mu buko bw'omuntu omuntu wo chagari ile asenye ncho yaki onye nkwanya kubwata besa onye nkwanya kubwata milioni na kiura achikotenenere milioni oyi bono nero toko achi toko mwanchi kura ochire ndero omanyire ko manage chiaya na kitota toko moera singe twara nengere na wate chibesa keningi yani oisane gyoge mochane oisane ri chibesa lakini toko mwana ne bato chande to side bono bari gocha bato ligere abanchonga anga trao motako yanda ke na bora nyorenga na bachi kolengera linga tigana yora manto bade asenduete kolende bono maite kergo iru motake besa ngotigara ko motaka osenero bero monda nero bero monda na kwere chibesa igono ndete ko bero motaka ngosi na bero monda igendo gyo kekire to bauti aiga ni chibesa chio echikwanyorire asikoni no manchumu lendizi TV tokuba tokubolinga anemono asense mo ya siasa ntobwendrete kwa chikura abantu balia babire bakwegendereria kegima asense media yechibesa bose asenibo asobotenenko bose ndobwena toturire libalia anemono bakorwa anse chinka chitari kwenyara nabugusanga n'intu ya semambia bono wetera asomtandao to Facebook ndizi TV News Digital ense media ya YouTube
Ndizi TV News atarasa mtandao wetu www.ndizitv.net kurende Nelfa na manganda time inaisikia Orogongo Rwagusi asto abatakoranga amarigonia na abagako enekigwa anemono obusio bwechigosori chiria achinse engima bose asekerengo kya national chiyo chigendrete ase Orogongo Rwagusi ndo atokoranga ekamati eli atenenerete ekiombe kibose atenete umurogeri oyo njabete gegwe sokibena ukwanere igoro ya marioni ase boigo turushinga umugabane county ya Kisii Paul Simba arati tukorigoro abete gagosioli na gochakibene umuroberio ulia bose gochakibene chigosori chiria chiaboro kiwobekerengo gya secondary and nationals tentra rango naralia ya bwatani korwa ase enseme yo abwate igoro ye chigosori chigendrete ime Orogongo Rwagusi ekerengo keria kya nationals. A team is a team of chief principal chia Kisii County from the entire county, but they are not just principals but officials. Ebare bali batenenete chief principal for various sub counties. Etu achira ige sengenjo intobwate omoyega bosiye ito ese wiki yega togo chaka omoyego yino yogo twa iruli bagali yoko host chi sports emepira enko yeye igatelira isigocha kwa egwe opportunity muneye iganga nintu toko host esengenjo Kenya ne ngale lakini ye mwaka oyo twa iruli baganga nintwe togocha gotwara chi timu chionsi pikenye ngima aiga se stadium abande mbabe bago chiesera Kisii High School abande mbabe bago chiesera Cardinal Otunga enga kiege tuachire gocha koligere ringa kirege ntombu yakere nande we want to appreciating governor yeito ya bekire kirege nto in place chiskuru cheito chiatemire gosibia na gokora aya bwenerete Kisii School Nyabururu National School Cardinal Otunga ase chitimu echiga chirabe chigo chiesera na korara twa chekire twanyolire nga kirege nto mbuyakere intumu na officials be county governing council twatebire twaisanikire na ntogogete nga nintu togocha co-host yegenteke abagusiba minto bonsi pia se mwabeta na Kenya ngima inchwe na intwe twe tuchifunie ingenga kiyeiga nintu tobwate Kenya ga tabatali torente omorembe na usalama kirase egerekera abageni baito bakurwa nekero bamenyetega bamanye nga Kisii nense y'omorembe tigato provide our best to give security. Mwanchumulilia Ndizi TV una malio ni vene ase aba Kenya babete bakora ni vene ase chigosoli chiendete ime Orogongo Rwagusi ase gusi yaberege konyora libagali ya vene negesia kenene asu kwaligania chigosoli echio chia chekerengo kelia gia nationals ni matengane chigosoli chiabere chikoba mogoko munene asaba tyotelia abange abatyotelia abange bechigosoli ime naisiko Orogongo Rwagusi ngakyora bokonera anemono ase Kenya ase Orogongo Rwagusi bose county ya Kisii kwa guli bagali abene asu kwaligania chigosoli ekinda tebenga nkiringa no mogoko munene machakoranga chigosoli chionsi me Kenya chialeturi ase county ito ya Kisii eyo minute nganda kebono amagenda rongo kore kanale singenchugwe kabali kurigeri usiyeye nebwate bitia abana abana chikochezera igobone turatebenga windo mogoko munene nande tika abana bali banyakwegwe support giya elinde banyale gukura umurobiri yubo buya koleni nabe ngochutelia umwanju mulio Ndizi TV na babete bakora ase chikole kono tokoranga ase enkoyo ya chinyaruka arala ekaba gekobugwa na dagoreti asegolemo ase esagero ensemeria ntobwate timu ye gogosoli kurkunga St Joseph's Kitale bakagosoli ane timu area ya highway astoro chenga highway ya betege ko nyonsia etimu area ya St Joseph's egoli emo ase ligena liesagero ase kono mwanchu mulya Ndizi TV
tokoranga ekemina negetindi kiabetega kwene kigwa anemono ase ensemo area ya volleyball Cheptiril ekayeita etimu ya Matiliku chigoli chiseti sato ase eyemo na mwela isato ase ekayebwa Malilalu ekati yechinyinde eskuru area ya Nyabondo ekabua ya Kiagatu asiseti sato ase esagero egati yechikoshobete kosoligwa ase nabingo chutelinga ase litikulia kabere ngosori kiechirabe chiko gosoligwa ase lituko lialero ntobwate eskuru elia ya Takaba yurabe kosolia ne skuru ya St Joseph's ase egetikelia Giacardino Otunga alafu ndotwale highway secondary ke kosoli na Dr. Agri asegetikelia gechigosoli kya Gusii Stadium totware Kirangari ke kosoli na Musingu asegetikelia Giacardino Otunga na Machako School ke kosoli na Kodero Bara ase egetikelia Kemeyega kya Gusii Stadium noche timu ekoro Kodera Bara enere koruoro gongo rwa Nyanza enere yabeti kuyite timu elia ya Matutu Secondary ase ekemina no ekaba enamba ya Matutu kabe namba ya kabira asego ni matenga abagosolia vange ose abali bako banje tenkoyo mbabe bako ba maiso kegima ase okoligelinga ngaki etimu elia ya Kodero Bare kurwa soro gongorwa Nyanza erabe ekego koli kolende ni matenga chinkwana chiabere chikogendra ane mono igoro ichi bus chichi school abando ade ngachi bus yagusiyoko ranga cheito njera ikerekerenge kyagera chibas kurwa singongo chinde chire chingia chisikania chine naro lakini rendo maite tigana Gusii na baroba koranga chibasi cha maene ne chingia na baromba nyale kuiba korugabo nabo igona nde jobe gantona tabanke nana ki amashabiki yaito munyale ko abana aba chinga kichinyororo kero bakolese michezo yabo ndimwe ntochi ko ngaya umupira no teneta sikete sengi chama amashabiki bakoleta bakolete segi gusekende ya abana abachingo ko chinga kichinyororo banyale koro egosoli yabo kibara iranega ali chinse mochiabo banyale kugenda ngamaine Gusii na abantu abaya nigo tugusabanga abatiotelia babakone kinga babere bagotwara amaskani nabo igo bitago byabanyanyimbo mbonete bibiko bamaiso chinga kibune chikyagero mate egosoli ni bwate agokina kwa maberera nyoranga omundo gakolieli egosoli litaraga gakonune refari yabage kuruko na chakwae konyo angali amashabiki achakire egoswage tibuno to igwetenga asegetikelia Giacardino Otunga oruchenga timu ya Matutu ne timu ya Kodero Bara kichara kosoli koranga mashabiki akurutamagena abantu nabo baumiete ga una kinate baranga kichinga kichiga tigate abana bali chinga kichinyororo sencho nabo abana bali niye bangete boka bachiesa lakini onyoranga mashabiki nabo bagusali iko bonti kabanya bako batechebe nande tusali gweleta muna chinga kichicha Giacardino Otunga nga ya abantu bali bagusiye babete bako misbehave tigaba elietare totoli jenge kebara agenda bagenda niliteligia nabo igotiga abana beskuru basiku ntochaka koranga mwachakire kochagia abana beskuru ntwe banga shabana to chikoligere abana beskuru basiku asege to gosabanga amashabiki yaitu moko gendaga alia kimwaro lire abana bachiralia takonya kubalia na maisande musayansi atebanga inye nabo igo opimire musubati oge uniform ina nakina kutoko bamanyi bone sego mweba senge njoli chiko noko bakogwe eri serikali ni okorogo tambe abagotebanga koligero limbo sarakini kokobwata emyako kobera 40 gobona yorarore lichiune liago lakini rende tigabana bonsi bechiskuru gusaba orokigwa bonsi banyale bagusikwa nabo igo tusabanga aborokia bako bamaiso chinga kibunechi mba bagotiga abana batale barobo bako baikange onye na abana beskuru babera amo tetukanga tumaiti aso mworokia kale nyimeta abana aba kibaikire hase chigosoli ali bakobora oyo maso oyo monga kaka no mwari mtabanyora bagusirira nimbo toronya bara monga teatro atara na bara butigalinde balinde sengencho chinga kibunechi balisko mbachikoa abaorokia chinga kichinkong kero bakoirana nalio arawe kiranya anakwene kinga no nyabachi tas chigosoli
boigo mbali gochia gusalichinga kichabo na boigo mbali gochikwenyora ase abe na boigo baba goetangane chisago chimbe kyageranga ali chigosoli ndubwate chisago chimbe ndubwate chisago cha abana bagotinda ndubwate chisago cha abana balia batali abaronge kigima igone bwenrete babe bakwene kibene babeire abako erende na gutwara amaskani chinga kechi cheka sorikonde tukusuka bosuni ya matemo kurwa ase kenyoro gya siara wana yabere wasoki bene na gosaba bokonyi erinde babe bakoruzia omwana obeire gakoba ase enkendu egeka egechambe kolengana ne amate unigo omuchokoro yo abeteka gusiria obugima bwaye imeyomochie o Nairobi mega kunyoro mu basokano bumuriro bono nigo babeire bakugania gusirwa anene mono ase okoyakana bill eyo anemono erengete amatanga yo mwana oyo oroboti rwabetero kwaleni wanu musakito bwamangana amaya Polycarp Okara nime yekanyorekega kamanyekanite buna Siara 1 asitokumire namo nenka ya Richard Nyanga ya mochera muno na Gladys Kwamboka bagendrete gwetumata kulengana mona barabu mochokoro ibo bwa bana Pius Mataya mona Faith Matai iganyara kabwa gusiri ubugima bwaye chinsamo chiricha Nairobi chikibere cha etere kubwatakanamo no mubasokano bw'umuriro oyo monyora na gusiri ubugima bwaye kagendrete kwerwanirira asinyagitariri ya Kenyatta umwana nabo batongetie umusuma nyumba agataboboka akanyora ng'eneti yamubwatire umuitoka musamba unachari yalengerero mwana bayita akaba igajia tukamwira Kenyatta akabarora wiki mwana yire ubugima bwaye bugasira yamateye igani gegendete gwichanira enjera bararuberia matanganya gusira na bigo gwakane bilia nyagitari eyo erigwika chishilingi chiribu chimibere gento bono bagendere ko bagwichanira ngarotiga ngo bando siria sawa bakanose chire 100 165 kuna kore wiki kana chiko chekyo kanya chekire 280 ono nje ko sawa keso ko njetindi ko inyara igaro cyo boli mubwensi mboyo akawinga babwate nagake omwaka bwenke nere garo murwire igare nyumba kanya nere nyagitari amenyete enke tubwatike nigo tukumena amona bairi ao abo baikenera senke yega koleta amagombabo na kugerorera amabera asibego baganire yamati yega osirwa unakwerera omongina Grace Nyakirario asinatana sabana bane bari mwana musibati muntu onero mucho koro ya asirire Kenyatta abwo Kenyatta na ikororo nanje no nkurwariwa lakini abo komubura no bonana gake abasani nabairi bakonye kiriyo bwate karwe ake pili yachirare muna mwaigwa yamatega nigo yareire njero bototo bwagendere ko babuko bachanda inyerekanenga abana baiga bakenigo bari kwirwanira sejinsa mu kiri cha Nairobi asibatabwate mirimo engikeranu umwana yakonyora kibarua kya muchengo lituko nelinde takonyora nonye nkende nyumba nkeyo machenge yakwenda lituko takonyora musuko ira na barara igo ono nigo babolya baraina bego nabantu bomoyo bwogwancha kwene kibunango ikirana barasenke yiga nakobasira eli kurobelia matanga yo mwana yiga obo umwanchwa eli konyara kwabaga gotinde kwa na masikani oyo igo sire ligumo mulo minto tabwati okwenyara tabwati ncherende yonse haba iri nabasani mware gwancha motokonye ingo saba musime wone kisai musime ukisai mongina cherusa mamanyi no bwe sio tete serio gieri so wancha kwao kwa njo ndamboro koboko nabo ngwa kambia mono egere nducio muchokoro nirogoro morete gocha ngo saba abantu ba minto nimbwato muchando yo nsumbwete gake kamuranje ngo basaba ngorererani mongo anyandrose gesibeke ninkole sire no mwana oyo uyo ratake gotokonya se mpesa se namba yesimi nere yega 07 46 66 00 72 07 46 66 00 72 elieta koleta mara Nyang'ae ginko report rigeta seni kya wanchete kya Ndizi TV kurastin seme chiga cha Siara 1 meye kaunti ya Nyamira
inchego ngoro kwa Polycarp Okara. Mwanchumulilia Ondizi TV ekini kinyara ekinyoro usikiria si ara wanto koranga nigo babeire vakurukubolia asugusira enkelia anemono asokomwenia omwana obo nkira ukwanera igoro yengane Egentonda kwa nenkiringa muna barure kubolia gochase serikali anda kenga maybe ebile yabatege kobenene tiga yeso kirinde banyale kurusia omwana oyu chinse mecho enkendwe yu kolende gosemba twaro molemba sengenchoge kobaigo no ene kinyole kigima wekabanya gwe chandanga andake nga kiego chakoba nanyora nga binyoro mindembie bange tonyora mbabwate byombe bya matanga lakini nabora nyonna batwara ndiro bakulemerwa igobono ndebwensi obwatomo ebogwa nchamuna basabire tiganyale bwesokia elindanyale kubakonya ere buja kigima anemono asukubo batulia omusigo yo bubugima asengenjo kobwatekananga nigo okumusiria omwana olia kwabeire ngokubatigira namangana amakuma tegesa kukyomugusi ekero umuntu atarabaga kweni mumaitenga bado ebanda nero imaitenga abantu ngo tabaro muliro bono bacha kile lituko uzibaja ko bapole ndiro bagocha lakini yego ikabarosa tani chiwiki chiki bereiga onya barosire onyora omobabere batatu lakini bono keko gendre keko kuchumutinyo konyoranga nabuko ngamatanga naro lakini tokumenga naro gosetayo Irebuya kima astoko batoko sabanga enke yo ebe gego siro atwabe tokubolia bali bale nonkogania okuya bali babwate aboigo amoyo omuyawe gwesoki bene nagosira enka eyo ebe gekwegendereria abene kono mwanchumure niziti tutegerete asamangana amajia abetega kwenekiwa abarai kurwa soro gongo ruwa gusini go babeire bakuganiwa gwesoki bene nagukwanira enjira bandrate kurwanira omugusi emaiga yokorakananga nigo asobochori webirogo bibu waziri abagusi nigo babagotigwa maiga nakonyora libaga elimo lyoka asumu wakili Danstan Omari abetega gwesoki bene nagosabanga abagusi babagocha amo nakwenekinga nkwirwanira bale eline babakwenyorera egetali ase serikali tire ase amatuko alibosyote antararango naraliaya omwakili Danstan Omari abwate igoro yengana yokochorwa kwaba waziri. Everybody is fighting for their tribe. I will be asking if the Kisii community political leadership has gone on maternity leave. I will put in my papers to lead the community and register a political party, because by 2027 we will still be scattered in ODM, we'll be in UDA, we will be in whichever party that is there, and we shall lose as a community. So I'm appealing to everybody in the Kisii community that it is now ripe we go into one political party so that we can negotiate from one political party. And all the elected leaders, you owe the community an explanation. What are you doing in parties that you have no stake in? There are parties that have made the community a disgrace, a laughing stock. We appeal to the elected leaders to come out strong by moving out of those parties. They can be independent candidates. What I will assure them, that I have defended Aisha Juma when he moved from ODM. She never lost her seat. I defended very many of them. So don't be scared that you'll be chased from ODM. You are already chased from ODM. You are already chased from UDA. Let us think, let us sit and talk like kisses. Tigato kwanu munuo yomo, toriye ekiama geito, naritorasi kwe. Bono igatonga emengongo itabuati direction. Toko
Mwanchumurelia Undizi TV oyo nomo wakili Tanstana Omari oyobera ochinkuma imeneskwero kongorogusi oyobera kwanera anmono utaisanika kwa yene njira abagusi babete bagochorwa as bose njira obocholi bwaziri bwabete boko enekigwa as entundeye ijubra ibura kwanera mangi orokananga niga bwato borora tabanga abagusi tetorosi kiamagitu ndotwerwane ngira kwanera ngane. Eye ntonda tebanda ke bachitikuliye linga maybe aba waziri bekia makirikia ya ODM babeira bange singe nchonto anyoreta ange bane bachore kurukia mikyo lakini rende nabaiga nera utebirenga ni gata get omugusi oyo orenge kia mikikia ODM nere abe kago chorwa igorende karure ukoraramika kwa etigatora nganyango tunga ngetambo kerukieke kira nyari gekuyigwa tebanga abarai bensemo usoro kongora gusiba chire maternity leave koranga bachire rusa bara bagechiwe yani talinga bagechiwe korokananga mbara ikirani mbara turwanera kigima kubatikananga ni yekero kurigiria ase ensemeria ODM maega yokwegwali bagalia bene gochora aba waziri babero yo makaruma be yonda karusiaya ensemo yende yo makarumu Mombasa yonda karorali akarua aze orogongo rolia boserua Mombasa wano likero kuriria mangana ya onsi Nyanza yebwate chi county cyabogere nabo igo gusi inkyo yo mata ari kuruera gusi nakitukunyo kweboli bene nga intuno watu abere ase kyameki kya ODM ikitari gitunkirikike neke narogia sirire sekolende abere kurukubolia asabarai nabo igondo chinga tali arabie kana mbono na ngati umwe MC ya mwaka kwebolinga ebirgo binde oboli wabotambe use permanent secretary biche birwe gwa sama tukabwango iga dochinga nikuru entinde ndete kwene kigwa ande mono aso kwene kinga omugusinere nkwenyorerare igitali asobora iboko bwati tigaturaganya elinde torenga anda kenga kiego chakoba uchimutu abo torenga umugusi yoyo na inyorwe gose nabo twebirigo ere uyake makolendo mwanchumulendo TV tutigata samangana abete gako enekigwa nigo umuraibwense Dr. William Ruto abete wikirana ase ekanisa ya Outreach Gospel Church ase ensemeria Kilgoris county ya Narok ase abete gago ikirana asumo egagwe kanisa nawe gakwerera igati yemero bere serikali ya Kenya kwanza ebegerete ase aba Kenya naboigo umuroberio ayobokoreta abantu amona kogenderia ense yaito ya Kenya robot Robert Rukwani wan bene no Musa kito mangana majia kurwa ase rongo Rwakisis Evelyn Osero Umuraibwense Dr. William Samoei Ruto amona baraibande nigo basanga gusasima nabaigeno somosangirekano bw'amasabo uyu arigani wasegeti yeskuru yoboroso ya Kilgoris meye county ya Narok. Ruto yote banagendere gwikirania chira chiaye nigaine kyobwaga chibwe chichiro 11 meye county ya Narok asate bachibesa chisaine chiabekirwe nsemo iri gwikirania umuroberio yo egati amagendro andamanke. Hapa Narok watu walikuwa wananiuliza hapo nyuma, wewe ule mama mboga yako ulikuwa unasema kazi gani unamfanyia, si ndio? Sasa mimi nataka niwaambie hapa Narok tunajenga soko 11 mpya na tayari karibu 9 imeanza kujengwa. Yenu ya hapa ni kwa sababu ni soko kubwa. Ile ingine ya town zile zingine tunaweka milioni 50. Lakini ya town hii tumeweka milioni 200 kujenga modern market. Gokwa na chinga kiechoni gasingerera igoro yo kubwatani wa kwa Kenya bonsi nogo chamo ero kugayana amakong au na baigo koreta amagendero. Sasa hizi tumeunda serikali ya kila mtu. Hakuna mtu sasa ya kulalamika. Hakuna mtu ya kupingana. Sasa sisi wote tusimame pamoja. Tupangane pamoja. Tuungane. Tushirikiane. Ile sasa kazi iko ni vile tutashirikiana tutatue changamoto za taifa letu la Kenya tukiwa pamoja.
Ruto ni gasabo kubwatirana kwa baraibonsi eri gusira basae asoko banyorera amabaga yemeremo asemeroberio abuna obwagachipwe chinyomba cherigoriense omoroberia ne kiago chiago ikiraniwa imeye county yo ya Narok. Mimi nawauliza sasa viongozi, sisi kama viongozi wa Kenya tuungane ili tuweze kufanyia kazi hawa wananchi, tupange ajira ya vijana wetu hawa. Hii town hii tunataka kujenga nyumba 500 ya kwanza, na kati ya hizo nyumba 500 ya kwanza mama mboga na bodaboda mujipange. Omugavana we county ya Narok Patrick Ole Ntutu ni gaine kiao kubwatirana egatie serikali ya county ne serikali nene asogo ikirania amagendero. Mimi nataka tu kukuambia kwa mambo ya maendeleo tunajaribu sana kama county government tukishikana na national government. Hapa hii town yetu ambayo unaona ilikuwa na mambo mengi na sio bure. Tongo alikuwa anasema ni chafu. Sasa ulisa hawa wananchi. Lakini niseme tu ya kwamba chinga kiecho ni gegatia baraya bo baikirana baigerere finance bill yabateba yabwatekerengeki ya asaba Kenya bonsi na komotogia Ruto asebita mkrobia ye no mokia bokoreto boterri mense ya Kenya asebalire ira yogosira amagendro inse ya serikali yaye. I can speak with the authority kwa sababu mimi ndio vice chairman wa energy ya kwamba wakati furugu ilikuja ulituambia ya kwamba tuangalie pahali pote. Na excellency tulitoa 18 billion ya stima ambayo ingekuwa hapa mashinani. Na hiyo stima ingesaidia watu. Lakini kwa sababu ya vile inchi iko 18 billion ilitolewa kwa budget so that vitu zingine zisisimame. Your Excellency, hawa walimu wengi wa Kilgoris hapa na Narok County wanashinda wakijiita modules. Mimi sijui hiyo modules inatoka wapi, wakiniambia mama county confirmation ni lini. Your Excellency, nataka kukushukuru kwa sababu hata baada ya kutenga hiyo finance bill umesema hawa walimu the 46,000 teachers will be confirmed to PNP. Tumepata utulivu. Juzi tumekuwa na maneno katika taifa la Kenya. Na tunashukuru Mungu kwa sababu kupatia wewe hekima na maarifa and the wisdom, Kenya tumekuwa na utulivu. And I want to call upon all leaders that we treasure one of the greatest resources we have as a country called peace. Ngori Potter ya Ndizi TV, Eriatriane Evelyn Osero. Manchumurilia Ondizi TV no muraiwense Dr. William Ruto chinga kyabetekera na asense meria ya Narok na ukwanira amange anemono igoro emeroberio abegete ase ogosira abamenyi borogongo oruo obiro kwanira emeroberio yokuagacha chichiro nabo igo egachi emeroberio emenge ntamanyenga kerengali kyankere keke igoro etaro yo muraiwense nabo igo gosanga ni kanisa area ase county area Naroka ense moya Kilgoris. Muna botambe umuraibense nkonyara rokukwana ebinte binge liboli ndiringa ebibyonse sengencho obekire emeroberi emenge tose koligere korwa kuyirirwa gwe finance bill ko abete onyaro kobeka emeroberi emenge liboli ndiringa eyonsi naikiranie ogotenga oberga otenge binte binge narama boya Kenya kubolinga bono no kido yenzi ale konya komote ngumura ibwense Dr. William Ruto wono turigete te binga na kolire kitalinga ninche nkole okwanira mange muna botambe ntomararitsenga boda boda mama mboga libolindiringa ayonsi akwandire naikiranie na kitowenda tukubolia asumuroberio wensakia emambi yabono asta kuba tukumusaba abega konekinga obeire gago ikirania obokoleri bwaye asenchira ya bene tatebanga na chakole kulinde nainde koranga ole meirenze ole mire goligia jenzinke ara mnyokia barai ole ngatwachake ende kanisa kulinde wala koranga kubwatikananga nogo chorwa kwa waziri balia bekiama kia ODM ndo chinga nabo kwa bero koleta go kiyama berero tebanga bachakiro tenga twachakiro kwene mbyo ingi yake igoma teatra kanya go chimutu abunki kerabe nye kara kora yonsi abe kito somroberio igobono nabakore mabono nabagwisaranza lakini nani nyetago chikokora ayu ndengi ngabasai balimba mbali gosuka magamba kamo boli ngagangwa tete iganga kinando bange kulinda muna tuwabe tukuyunga watenga 8 tamanyenga kitu kelira cheribe 8 ngamba roberetie kende 8
kulini na watu kanyitorenga ningikira chikoba anemono kubwatekana nga nogo chorwa kwaba waziri abo baba bagochorwa ase kulinde engana yabete ko basi weekend yebo igonigo umwigereria bobwene bwo monyabantu activist Boniface Mwangi dio ikirabono iga abantu batamaiti se ale inkubatekana nga nigo arokananga gakobeka ujumbe ye moyo kogosereria kegima kuruwa kamanga gagosieka chi account cha Facebook, Twitter na kirese kulina abantu mbabwata mabolinga yal obera utrendi ase weekend ngim tigango turaganya torenga ndake nato kena bo monta akora tumokere bieka ke ikora kini nturi kumanyere singincho Kenya yabone sere ndiri gocha ko twamanyere singincha ndake kuri mto bia etire kuruma egango twabiro bwo banga nakare moyo kuleni yatora tukubanya tumanyenga naralia yara bakwani ko chas mutu kuleni ngana yabere gego trend kulina banga basumi meruberi obwenza kya asemambi ya abono unando chenga Kalen Osinde kutoka Nyamakoroto pamoja Wilson Kenaga Osoro Edu Muzazi ya Nyamache Wilson Kenawa korobo basi Nyamache nyabite tuned in Dennis Mogaka na korwa ngokoro sonko mjinga ndani hadi mwisho note wego Fred Onduko koro bitare boke ire bo morenda suneka niko ndani na wego bikunde Wesley korwa irungu boke ka village na autore ime jomoroberio ensema yambara ya somoroberio nsakia Nicholas Momanya watanga good morning our esteemed Ndizi TV fans. It is Nicholas Momanyi Nyata, the current speaker Kibabi University, tuned in hadi tamati. And Enoch Mochera watanga good morning watching live from Isabania border Bwakirebia na ngote banga nyasayo nganche ire korali tukeliga agote banga nale gwancha le emambia le ronganelia aba emambia ngia nganero stava Customers Tanzania subuhi njema na pia siwezi sahau mamumi nto batisheba kwambuka bonsi batwale emambie ngia na boigo agotebanga nere Dolphin Moraga tanga good morning, happy new week. Let me wish my children, parents, friends, all my fans in this TV without forgetting my enemies behind to have a calm week with the much blessings of our heavenly God to be blessed. Mbi ya mono sana. Na boyo atanga nere Dennis atanga Bwakire korwa ngokoro soko mjinga pamoja na mama watoto Lili Nikimto na mtoto Shalon Kerubo pamoja hadi tamati. Abigo machomo Lili tue bako tuma ujumbe ya weye Masaya Mo Ndizi TV News Digital o ino motandao ro Facebook na boyo YouTube na bako tunyana Ndizi TV News. Boy gondo chensema ya Dennis Mogaka ruwa ngokoro soko mjinga na mama watoto akundani mwere Sakia na boygo Amos Martin korua Saudi Arabia anande tukwatu mwere Sakia skendo mwanchu mwere TV abu no torabeto kogenda ase omotimoko omoke asuko nivene asukumulekera magazeti asindawe kumulekera egazeti ya Daily Nation na boygo ni mbenkoliyeli ya egazeti ya The Standard eli ndetunyana gwesemia tobasa kusuka tobasa konyegera mkwere na tore ase ketere tambe teatora siomia ase chiduka Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omwanchu muliriya bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televisioni yao na mbegemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisa nuna ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere riukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ugututarira sikia bisichito icyo kirebo cyogwe kiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ikurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omuliriria bwa television ya Ndizi TV
nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaire bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi vekenambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Nasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwa njuwe gatasini kia Ndizi TV. Na bogo tubuate witera senjera y'umutandao ya www.ndizitv.net ili kuturigireria na wigo usonje mirubiri yito chinsemero ngeberenanye nyoranka na bogo sonje witera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegoke Ndizi TV obwanso obumagusi asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata amagani abo mbabwata ebyebwa mbasomete nabuigo mbatagita amabaga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igoro bole inyura kerema nkelikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abari nobolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. obolemi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero asa abalimi bonsi imeyaliro balia gusi nabeire ngo batebya nga obolemi nobonda naboigo obolemi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro balia gusi tumera n'abalemi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye obolemi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'obolemi nobonda oyogokera butambiri tukolia maine ense monene usugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'obolemi nande nigongo batebya nga tegana irio tware obolemi obonene elindo onyara kubaga gukora obolemi nabo gutwara ikiginge gesinini kurinde okoro obolemi bosomete nando nyigotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare boyekire chinsaga obolemi nobonda Jumanne chinsa ibere chia butuko no moiroroye rituko ria Jumatano chinsa isano nemo chia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara kubaga gwansaiga
Kisii Family Medical Center ni nyagatari ya kirero iyo kurobo koreri au iriko koenekeria afyenkia. Ngoro barobo koreri buno koringoru wa maiso na koena nebirore korigereria maino obo koreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo bo igongo korabare physiotherapy. Ngwanchira bare insurance ko bwatia NHIF, Minute, Liason Group, Madson Group, KCB, Area ya Cooperative Bank, Teacher Service Commission, CIC Insurance, National Police Wose Prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, na Boygo Star Discovery Insurance. Nigo bago toka Samagacha New Sansoram barabara nesteje nene ye Kigali egoroba entangani. Asamanke bakire simi weterase namba 0758770764. Kisii Family Medical Center, your health our responsibility. Buno butambe kuruwo muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu byugutumika nyumba ibyukoni asiduka okwagacira ibyubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinkira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini ecumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari ikituma cy'ukwagacira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gicinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensiweta usobatarire imiyo mu cy'ubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisii usuba kirisimi asikinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse cy'amaiko iyo yacagitwe na University ya Cambridge asere gwetanya chinse 150 nemo amasomo ye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira aseti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakira kirija year 1 week year 4 asibabwate bintu byo gusomera bisaine unabono ki computer echo gikuru masomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki wabaya 2 week year 4 mbabwate bintu byo kubuga muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asaga ya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wosoma seskuru ye natwarubuya wikwibwatanya asichigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli naboigo usire biyago byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisii Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 72 cyanda eyemo 72 inye cyanda inye isaronemo wose inoti 72 inye ibere isaronesato isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified.
supermarket ya Kisii Mattress irimi y'umucubuzungo nigo bono yakorenteire ebintu byo gutumika nabo igokonia asiriguririanse nabo igo bikoniwa asenkera ya wholesale buna maguta y'ikinyini obushi bw'okuruga chidaipa ni chitissue chisabuni body oils ebinywewa esukari nabo igo bikoroto boigo nkonia bale ebintu binde asenkera ya retail byo gutumika nyumba unibirugo n'ikimesa electronics chianga chinyange chibagi chikapet ebitanda n'imito nabo igo chipillowcase mbabuate office furniture cookers fridges and freezers table banners toaster ovens and microwaves dispenser cordless kettles washing machines n'ebindi binge batalirime y'umucubuzungo Kisii Mattress Supermarket, the only money saver in town. Ne ano mwana w'ekyanga kya mitumba kira ky'abaana amo n'abantabanire na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabali entambe asago kireteire gisieli na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba bona bono chianga cy'abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tobone ganto introduce ti bikoro na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali bateto cyake biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karoboto kere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'ubusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimi na kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells Devmo Ayurvedic Herbals abubara babwenia bagutumika maryogo yimete mbatu arobulingoria bwabusa nakurwa maryogo abu ankitarike yemo yumutinyo gatano gatatu ime yumuchunyamira asama gacho a Florida angena Shivling Supermarket mbaringorie amarweri buna fibroids stroke insomnia arthritis prostatitis emechando ya maiso cerebral palsy na boigo kurwa maryogo yugo kinya obunyamasi asomubere na yanda mange bakeresimi ase namba enoti 52 kianda 52 isano no isato marakabere isano nemo marakabere kianda ibere Devmo Ayurvedic Herbals. Your health is our priority. Garnet Electronics niko bakoretere eofa yiriguriri gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseriguri ryansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igo ni chire cyo gukorera ubonchirya mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo gutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubwa tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asumuruliga amajiko namarago kubwatiwa niko bagutuka meyo mucyo kisi
ase nyombe manyakanite na Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iye nedukore igene ase bintu biri bigutumika estima ase ligorire nsekegima. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama vile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757 102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwanchumurelia Ndizi TV mkwani mwene ase enchunda yende enchunda ya kabere ime jomoroberio bwensa kia askolene kera chikoraga ensa ya monenusu ntobe togosanga nomorai bwabasa korwa asikyombekemo ime iye county ya Kisii. Kevin Mosomi astora tokomolekera asense ichwa Kenya yaberege korwa asyabereweka naboigo ase torochi kolende nigo na beginko bachakia ase anemono kumulekera egazeti ya Daily Nation. Epeje ntangani egazeti ya Daily Nation niye mulekere tenga mbanto kia babalenge maega yenkwana usuko iwana na igoro yamabaga yabawaziri ase babete bagochorwa vene asoborai abumorai bwa wense Dr. William Ruto ase egati yabali bakorakananga nabasani babaragia babete bakoba ase egati yabali babete bago enekinga abawaziri babiro chorwa no murumu abo omonene Raila Odinga Oburu Odinga yobo igoromo senator we county area ya Siaya Rafael Tuju yokabeire omoriki asose omwaziri ya serikali elia ya Dr. William Ruto yani Uhuru Kenyatta tukatwara omo teneneli bwabange ase ebunge Kimani Ichungwa Adams Olo oyore omo lecturer ase University ya Nairobi tukatwara Aaron Cheriot oyo tenete abali no mubaro omonene ase bunge ya Senate na boigo Mr. Joy Ager oyore omosani Raila Odinga weka egetambe boigo. Igazeti ya Daily Nation nige murekerete anemono igoro yechimbero chirichigendrete asense meria ya Paris ase tokoranga nigo stripo cheza bose oliobera komyoka kegima soro monyanto kiegiata Beatrice ko abete gako amnyoka buya kegima na boigara komyoka ase ekeminano ekyoboigo. Igazeti ya Daily Nation nige murekerete igoro ya obobisi anemono kubwate kananga no mubasokano obete komonyora nyagosira Jotse Igutoti oyokabeire omwaziri otenenerete amangana alengete oborendi wense ya Kenya inse ya serikali ya ye Mwai Kibaki aseboigo
egazeti ya Daily Nation emorekerete nga buna ebikoro biria ababunge bose abaria babete bagochorokoba abawaziri babete bakorwa insio borai bwabo enchira ebikoro byabo byabitakire ko batunyana nga ghost hunter them from their past. Tuskabosika se page ya kabere niye morekerete nga anemono obubisi igoro ya jali ya bete kumonyoro so bete kumonyora Jose Toti chingaki alenge omwaziri otenenerete amangana alengete obolendi bwaime nigo omuliki gazeti ya the Daily Nation akoba gago sanga nere oyo lenge korundia endege asamalita Charles Muyeki Washira oyo kwanera anemono igoro yenchira ose gatia mangana beta kwirira omubasokano yokwene kigwa ase Jose Toti abete gagosiria obugima bwaye amo noyo lenge korukwa George Ojode engana yabete kwirira amangana are amakonkigima askolende akumolekera buna enchira abete busatakire kobanga nere olenge gocha kurundia chindege echikolende ensemo yaye nigo abete gakwenyora asechingusano ase abete kumubeteria ati komokoba omongi na bosomorugi o Raila Odinga Ida Odinga askolende boigo egatia mangana molekire ase egazeti yo nkubwate kananga nigo Jose Toti na boigo mokonyo ye Orwa Ojode babete bagosiria amagimabo maega yoko yechinkwana bose okuywana na boso berelia kobora egati ya bali balingi kuba direct na boigo olia olinge korundia endege ejo tosko ikase page ko bwatia boigo ni mulekerete nga nigo mulekerete anemono igoro ya ajali eyose amubasokano oyo asensema Charles Washira otebanga ni yakorokana nga bali babete bakorundia endege yokoranga konyora babeire bakorosa kigima na boigo ni yakoranga boigo lire konyora yabeli goncholi alitalenge gocha gwanchira na endege yo kwiruka epeji eyo ni gazeti ya Daily Nation. Tusikose peji ya kane gazeti ya The Standard kumurikeranga igoro ya roboti rutaramanyo igoro ya Moi na boigo Uhuru na Biwot anemono kubwatakananga noborai bwabo asakuru bubisike gima igoro yoborai bwa Moi bosoyo kabere morai okabere bwense Daniel Arap Toroi teach Moi ensemo yomorai okabere morai okane bwense Uhuru Kenyatta na boigo omusani bomo yokabere mura yokabere bwense Biwot ase ensemo ya Charles Munyeki Washira akoba gago kwanira anemono igoro yobugima bubo tutukano bwaye Biwot ase Biwot abete gakorokananga no monto obwate chinchira chiabene chiogokora ebintu byano nyanga kerali gwaka esimi nigo akerabere naba ali kumuikira onde bwensi obwate esimi obagakumusaba nakoyesa nakobeka nigali osaba onde bwensi esimi wake namba ekerabera wake namba ekerakoreko yaka odelite nambe yu nabo yokogendera nobogima bwanigo amenyete obogima tebanga mpaka morode no echinga kichiria akoba gako onshuriya chianga chiae niga amenyete obogima gete barochenga bwalenge obwe ensemo ereto botko bwatekana nabanjo bande bako menya peji ya gatano gazeti ya The Standard Daily Nation ni kumurikira boigo obobisi igoro ya Ruto noyokabeire umurai bwense ya Tanzania Pombe Magufuli anemono kubwatekananga nigo bamenyete na barabubugima bwalenge eto bauti kegima kubwatekananga Washira ni gabete boigo bakumuruki Magufuli na boigo murai bwense Dr. William Ruto ase Washira tabanga akarali kumurundia umurai bwense Dr. William Ruto ni gabete korkananga no muntu oganetiko beterelie binto kuleni no nyanga chinga kishira komata binga ndege bwene tikuruka chinga kiyi ni garali kogania alikini kolende obaikira na ende nsemo ende oba gako motegerera askolende
igazeti ya the Daily Nation epeji ya gatano nige murekerete hoigo igoro yenchira ogoitwa asenchira yobotutukanu anemono kwaba Kenya chinga kichokorobekana kurabe gati ya mabolio amakongu arabe gakoboliwa ase abali barabe bako unenkiwa ase interview elia anemono yochikomonyora omu inspector general omojia bwabanyanyimbo epeji ya gatano nemo igazeti ya Daily Nation ekumulekera anemono igoro y'abasani bomurai bomubwa Azimio Raila Odinga uyore Jeremiah Kioni na Rafael Toju abo babete bagoikirana anemono ase enkwana naboigo egeikaro ekikyabete kumulikira igoro yamangana bose abwabete bakoba ase emisangirano sebikaro byabete bikurera ogochorwa kwabarayikorwa asobo mobolia wa Azimio bose korwa ase ODM asensemo ya tujwa betete bangani gabete akoba ase ensemo elia yechinkwane chikolende tabete koboko kwaye asogochorwa kwabarayi abo asensemo yaye Jeremiah Kioni nigabatote banga nigo nere atabeta wesona nibene ase amangana abangi anemono kurwa ase ensemeria kolene ensemo yende nigo Kalonzo konyora abira korokananga nigo abe twara chinkwana anemono ase okorosia obumo buraboro koleta gokoleta amo abaikoyo aba embu aba meru n'abakamba abusyo bubochori obonene bumwaka obole buse ase ensemo area yobochori bole bosyo tosike bosyo ikase page ekobwatia epeji ya gatano na kabere nige kukwanera anemono kubwatikananga nigo oborai bolibwabo obokoro bose amangana bakoleta amakoro abete gakubwatia bali babete bakolingolirwa ne bali babete bakolingolirwa ne bunge yekamati usekamati ye bunge ya kolingolia abawaziri anemono ase Hassan Joho abete gakubwoligwa amange anemono kubwatikananga namamocho abere gakumocho usakabolirwa kubwatikananga no botubeki wa maryogo yogo chindia abotumeki boigo which certificate study chindonge gati ya mange nsema ya uparanya abeta kubuli wa mabuli ya mange ngakiaga netiko bagago chorwa kulendenga na obeire gakomochugwa na mamocho yobukurumi asensemo ya Alfred Mutuyo kabero mo governor we county area Machakos boigo abeta kubuli wa mabuli ngakiaga netiko chigo chorwa na ende kabate amabuli amange kubwatikananga nobo governor bwaye page ya gatano kwa stora to kolera imambi ya bono niye kumulikira ase igoro ye chigosori bose amatera ali andrate ase chinsemo andrate ase county area ya Eldoret skuru yechinyaroka ya Moi Girls ase abasae bose aborkiwa ba andrate kworokia ebyegwa byabo kubwatikananga na ali babete bakorana mu skuru cyabete bakona wikira karengo kerikia nationals nigo chendete korokia bene ebyegwa byabo ase engane yabo nona bengo korera kumulekera amagazeti ase imambi yabo no ase nabengo mwali bagali bene nelfanere abego twetia ase gazeti ekobwatia egazeti ndaben kurigereria ne gazeti ya The Standard abwesto konyora EPG ntangani ya The Standard nigo egokwanera iguro nigo yalenga kongu ekero aba waziri bali baba bagochorwa oyu kale opalanya kero bale kwa bakwegerera chinsemo ao chiaruto gose chinchera chiaruto echabeto korbeka gose abwa gochimutu nabe ogochikoraki ogoikirania igo nigo yabeta kongu kero bale gokwana gose kwegerera chinsemo ao chiaruto epeji ya kabere ya The Standard ni gukwanira igoro y'abasaye Virgin Z abu besokire na goteba ngali olyomba chigo cyagakorobekana naende asengencho tibali igoro yo aba waziri bari barwete ekyama keriga ODM na kwaenda kubwatana na keriga Kenya Kwanza igo asaba sai Virgin Z gose babetebere ngamba bakorobekana mba chakikorobekana elinde barorenga gose aba waziri abamba chigokora egasi buya
Epeji ya gatatu ya The Standard nigigukwanira igoro y'abasubati aba bakeba baire bakoranga mbia batumia amagonki erinde kogonki abana babo ase bakoranga kero bakogonkia omwana a direct gosekegima nigo ebikuba byabo bigo chikoba bigugwa. Ase peji ya kane ya The Standard nigigukwanira igoro ya mauga ya Adan ayuatogete ime ya JKA igoro batebetenga JKAU nigo yabete kegochi kuigwa nabo igwa somo secretary bwensemeyo ole gotebanga nigatete koira JKIA elinde achi kokora amagenderero lakini esibatebetenga nigo amauga abete kagotoka gabu ayale omuntu oyu anyato gozira ase miaka 30 yaelire. Ase peji ya gatano ase gazeti ya The Standard nigigukwanira igoro yaba abaroire bali baguchandika magega y'abanyagitari gose abantu bali bako banyagitari babaire bakorobekana ekero twanywatenga nigo ase chinsemo chiri cha Meru abaroire bakonya bakuchandika mono ekero abanyagitari bakoro okorobekana ase bagusaba serikali enyare gwakana abanyagitari abo banyare koira na nyagitari elinde banyare gokonya abaroire abo. Epeji ya isano nemo aze gazeti ya The Standard nigigukwanira igoro y'abarayi bali ba ODM banyarete nigo yabeta konwekera abarayi bali ba ODM banyarete bako babakwegerera ime ase oparanya olengo yo mobo ekero alegwo egerera amachiko gose chinchira kiri aho cyabekiro ime na omurayi bwense William Ruto. Ase peji ya isano na ibere nigigukwanira igoro ya omonto ya moyo orenge etajiri gosemo waziri oyorenge ochoretwe ounengetigwe na gochorwa asare goete abanga ereni gari tajiri ekerabwate 2.3 billion ase abatabanga nigo akore biasara bya ebikebike ase chinsemo chiri cha Mariogo yogotindia oyu orenge Hassan Joho. Boiga sepeji ya gatano na gatatu nigegotebanga ekero moturi atebete moturi nigabeto gukana inga ekiagera ere machikaye tare kuba tare kubori gwa iswali rinde lyonsi gose machikaye ari kurwa ekera arenge kigerugo mbare kunyara bako muigwa. Nabo igo nigegotebanga ase pejeyu ya nane nigegotebanga ekero oparanya arenge gotema kwegerera asengencho yobokurumi obugendrete imeyense yaito ya Kenya. Epeji ya kiandani yegotebanga bono iga abateneri bali ba agencies batenerete biasara nigo babere bakora egasimu na abanyanyimbo ekiagera nigo bagotaka maki bamanye gokonya abantu ekero omonye biasara yomo aserieta Anton Odero anyalto gwesoke na otebanga imbabwente bako bakonya asengencho nigo bago korega simna banyanyimbo ngagoika oruria kibama kunyara gukurigereri. Sepeji ende peji 10 nigekwanira igoro ya omobisa omonene bwe bank ya tabetenga tanyarite mbanyarite bakwa tuju chibesa cha 294 million echiyo bagotebanga nero bwatira kine studio sogeti bagotebanga niga irete chibesa cha 1.9 million ase tuju bagotebanga niga sogeti elinde anyare kubwatia emerobeli yonsi egokorwa ase chibengecho. Nabega sepeji yo moiso 14 nigegotebanga abanafunzi nigo babeteba gwesokia yemasemo nagosokia ogotera kuoko ba esifa abaorokia igo nigo banyalite gotera gotero ku nandi bagotenga nigo kubatise michinene gochia ase society yabonoiga nagabu no omoiso bwo kurigeria amagazeti aito The Standard kolende koraganie kurigeria Unago yesa mimono igoro ya The Standard nabo kunya kwegura egazeti yeyu elindo onya kwenye soma ime elinde onyare kuelewanka nkiba minute ororo
Mwanchumurele ya Ndizi TV unabotambe neto kumanyinga na bokwigorera egazeti elia Wanchitebene na bokoba gokwemulekera aso ima asingincho intu ni gotokoba togo chutelia asigoro igoro kulendeli bagali abene na bokoliro bego wesomelia amange na kwemanya amange una enchira ajo kwemanya amange koleni komanyigwanga ni gomogeni to abere na ase studio mambi yabono astra to kusanga nere Kevin Mosomi yole umurai wabasai kurwase county ya Kisii abega usanga intu amange na mono astra to kumulekere mambi yabono asense ito ya Kenya ere na seboigo ensi ya Kenya erochi the state of the nation asigo secretary tamento beto kumwele bene ase studio mambi yabono abe gagusanga na intu to basa kanyegera gora nande asikagitali getambe to beto gusanga no mogeni oito nabo igo mwanchumuri ya muna botambe toeba kobwatia goseko tuma ujumbe yago ase mutandao ro Facebook na bagoso nyamna Ndizi TV News Digital korwa so mutandao ro YouTube na bagoso nyamna Ndizi TV News korwa bu na bondo chinga babere banyale bago tuma ujumbe yabo ase Dennis atenga God is good. We have started our week with grace. Niko ndani ya umurobero Boniface Oyunge ko ruchinse mo chiri chake umbu abatabanga niko ndani ya umurobero bwensakia kila siku. Vincent Moses ko ruchinse mo chiri niko maeneo ya Nairobi lakini niko ndani ya Ensakia paka mwisho. Gomono mwanchumo lile mnatoe gulenga ntuchiko twara omogeni oywe ogochiko kwandra igoro ya basae chinsamo chirichia siesa to basa kusikia remote yago asenche senye chomogeni ayo chikoba asoko kwa wajoba tigatumira ne abwe ankyo. Ndizi TV obwansu bwomogusi kwekera bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose birigukorera emirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igogobe kasinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate